Феврония Малгина диэн биһиги республикабыт бары билэр киһилэрэ буолар. Кини сэриигэ биэс оҕотун былдьаппыт ийэ буолар, сүтэрбит ийэ буолар. Ол кини сүрдээх ыарахан олохтоох эбит, сүрдээҕин курутуйбут, ытаабыт, соҥообут, этэргэ дылы били ытаан-ытаан икки көмүскэтин уута даҕаны тохтубат буолуор дылы ытаабыт, соҥообут, сүрдээх ынырык трагедиялаах баҕайы трагедиялаах баҕайы. Ону оттон биһиги бу театр быйыл мин юбилейбинэн сибээстээн туруордубут. Бэйэм маннык кыайыыга аналлаах серьезнай айымньыны оонньуохпун баҕарбытым. Уонна бэйэм бу Феврония Малгинаны оонньуубун диэммин бэйэм этии киллэрэммин Бу режиссер Валентина Якимес ону сөпсөһөн, дириэксийэм өйөөн бу туруордубут. Бу спектаклы ыйтан ордук биһиги туруордубут. Икки ый иҥин туруордубут быһыылаах, сүрдээх ыарахан спектакль. Онуттан барытын этэргэ дылы ол Феврония Малгина олоҕун барытын эппинэн-хааммынан, өйбүнэн-санаабынан чувствуйдааммын туох баар суруллубут айымньылары, хоһооннору, иҥиннэри барытын түмэ тардан, ааҕан, үөрэтэн, кини дьоннорун-сэргэтин, билэр дьонун кытта кэпсэтэн-ипсэтэн бу испиктээкил бүгүн күн сүрүн көрөөрү турар. Мин төрөппүт аҕам Данилов Никита Васильевич, кини сэрии ветерана. Бастакы хомуурга төрдөн биир сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан баран кини Новгородовскай уобаласка Ленинград аннынан сэриилэспитэ. Кини сааһыт иҥин буолан пулеметчигынан сылдьыбыта. Ол иһин төрдөн икки сыллаахха кини тыҥатыгар курдаттыы ыттаран салгыы военнай службаны кыайан барбат диэннэр маннык дойдутугар кинини ыыппыттара. Ол иһин буоллаҕына бу сэрии темата сүрдээҕин миэхэ чугас. Оҕо эрдэхпиттэн мин сэрии туһунан элбэхтэ истэн кэлбитим. Уонна аҕам даҕаны бэйэтэ үөрэхтээх эҥин киһи буоларын быһыытынан куруук литературалары уонна поэзиялары ааҕар идэлээх этэ. Ол иһин маннык именно били сэрии ыар туһунан хоһооннору иҥин ааҕар буолан мин оннук средаҕа улааппыт киһибин. Ол иһин миэхэ оҕо эрдэхпиттэн бу сэрии темата эппэр хааммар өйбөр санаабар баар уонна бу биэһэн сааспын туолар кэммэр тугу мин серьезное гыныахтаах эбиппиний оҥоруохтаах эбиппиний диэн бараммын бу Феврония Малгина обраһын талбытым. Ону мин оттон биллэн туран төрөппүттэрбэр аныыр былаам дии. Бырахпыт түөрэхпит түспэтин түҥнэри. Иитиллибит иэрмэ дьиэҕит уотун сылааһын илдьэ барбаххыт буоллун, силлиэлээх, сиккиэрдээх, сиппэрэҥ күннэр тыйыс тыыннарын, буурҕалаах, буулдьалаах бу сэрии өлүү уоттаах ардаҕын этэҥҥэ туораан, эргиллэн кэлэн, эйэлээх дьиэбит буруота унаардын. Сары сарай түһэри Ону көҥүл тыл ылбакка уораммын ырыаннан кэпсиибин. Ачанан долгуйар алааска атынан айаннан Арҕаҥҥы саҕахха ыраска атыттан Иһирэх тылгын, ытык алгыскын, өлөрүг өстөөхпөр өргүһүм өс саас уотунан тыыннын. Сир үрдүн, сүлүһүн саба сүүрэрэ отой тохтуохтун. Ийэ, үчүгэйиэн, үгүр оттоох алааспар киирэрим. Көй үөһэттэн күөрэгэйим ырыатын истэрим. Таатта эбэм талбалаах иэҥин таптыы көрөбүн. Оҕо бэйэм айар күннээх саҕаххын сөҕөбүн. Тардыы көмүс иирэрин күлүгэр сытабын. Бу испиктээкили Кыайыы 70 сылыгар бу ананан турда. Уонна бу мин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу уоттаах сэрии кэмигэр биһиги бу Саха сиригэр сэрии буолбатах буоллаҕа дии. Ол да гыннар манна биһиги бу ийэлэрбит, эбэлэрбит улахан героическай дьыаланы оҥороннор бэйэлэрин туох баар үлэлэринэн, сыһыаннарынан дьоннорун кэтэһэллэр, үлэлииллэр, балыктыыллар, түүлээхтииллэр. Онно барытыгар хаамай сүрүн дьоннор бу биһи ийэлэрбит буолаллар. Уонна бу кинилэргэ ытыктабыл, сүгүрүйүү курдук испиктээкил.